Hi, hello, don marlitum, pini abangke Casio, lasi unboxing a video si paklang ko don marlitum, lasi Guwahati si namdam, Guwahati hala Christian Bosti, Central Mall pulo hedi, hadak si namdam don marlitum, Central Mall, Central Mall la arlo, aru dolang mati di Expo Music. Pu, laso adim si namdam don marlitum non unboxing nangde hong paklang ponpo. Pipi ma arlo do-i langpon na. Yo, de, don marli. Oh. Music kacharli aphan ke lasi melo ador abangke 10,000. 10,500 lo he. Anta 10,000 ason lo 9,970. Hala 12,000 mang lo do, hala abangke pilo puji stage performance aphan ta melo, ta melo abangke hingno he stage performance aphan he, sita me poisa dorde chet man lasi van long lo marlitum. Yo. Oh, lake kene lo. Current nangsi connect ning de don marlitum lake. Uff, komarli. Ajer ding lo don marlitum kenami puke. Lahenlo ho, hormu ke. Yay! Anparke hala apot ta nangdun he. Non pu bikok nangpo. Anpar abangke lalo don marlitum charger ke. Keber thekthe pin nang de ho ya seta. Keber thekthe pin nang non si charli nanglang pi athe. Labang ta. Yo. Anpar abangke labangke. Dak current along chut lok nangpo don marlitum. Anparke labang ta. Isi hini kethom option do he ya di. La DC direct current abang si lapu. Kede nangpo dak si thon nangpo don marlitum. Oh, anpar dak on nangpo. Ya, anpar he. Dak on, jo la on pu do yo don marlitum dak si ber ber nangpo jo de. Yo, cheklang anpar he. Anparke labangke dak abang yo 60 song beng. Anpar abangke neta thek-o e he asap sap cho. Oh, 100. Pine lake rhymes, pine, pine, anpar 400 tones. Yo, don marlitum. Lang mesen. Pare non ne, ber nang de, aki do ma be ma de, ber thekthe ni kesung son ni. Oh, dulu. Eich. Jo, don marlitum. Eri hong ni si ber ning sita ne. Ber longle pin nang ma thek ka thek the ka son son ne. Non si charli nang le. Anparke dak tok ang ka son son ne dolo. Amat lahenlo don marlitum. A video abang hedi. Pini abang unboxing. Son son ne de ho, thekthe pin lo. Lasi lo don marlitum, ador abangke lake 10,000 thakthak la he, 9,970 rupees. Anpar abangke Casio music keyboard pu ta pu he. Lahenlo don marlitum, pini a video abang la-an si pajut-ik koklo, dome thakme, jongsi video ning dok pute like, comment, subscribe and share non don marlitum. Thank you and love you.